Samra Bros. Ladies and gentlemen, we are going to the next performance, which is from Kreatif Widi STT Genesis, Banjar Kebayan, with the title Samra Bros. Samra Bros. Ilmu hitam disebut juga penglihatan atau aji wegig. Aji wegig antara lain seperti monyet, anjing, ayam putih, kambing, bangkung, dan anjing kecil alias kulit denggi di perempatan jalan yang disebut Gagelaran Samra Bros. Mangkana ujaring Ida Hyang Aji Pangiwa punika sampun kemah kabaosan. Inggih Sekaa Truna Genesis puniki yadiastun sareng kidik. Nanging prasida taler nyarengin pinabdabé puniki. Durmaning sampun prasida ngambil carita Samra Bros puniki. Wantah kawiwitan saking darmaning liang. Sakadi sampun ketah kabaos. Widagang puniki tingkatang kawruhan pangliak punika. Wénten sané pinih luur, sané dados pidantuk badé, dados badé. Taler puniki ring sor puniki prasida dados garuda. Sané paling sor malih prasida dados buron-buron inggih punika. Prasida dados bojog, dados sisik, dados ayam putih, dados kambing, dados bangkung, lan cicing bengil, utawi kuluk bengil di perempatan jalan, sané kabaosang Samra Bros. Inggih kadi sapunika. Kabaosang ogoh-ogoh puniki. Mana-mana jangan wénten ogoh-ogoh. Gumanti prasida mamabukan karahayuan sareng sami. Om Pangulun Sang Hyang Tunggal Ama Sang Hyang Guna Kepara. Buta asih, léak asih, déwa betara asih, manusa asih, asih teka pada asih, mata ingkung pada asih, sila budaya nama Tuhan. Samra Bros. Madya sapunika kaketahan kabaosang ring wéntenan jagat punika. Generasi sistem sentral.